telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Prezidente Repúblika promulga diploma lejislativa ne'ebé iha ligasaun ho Tratadu Tasi Timor, no mós Prezidente Repúblika sei estuda alterasaun pakote lei Fundu Petrolíferu antes deside veta ka promulga. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Prezidente Repúblika promulga diploma lejislativa ne'ebé iha ligasaun ho Tratadu Tasi Timor no haruka ona ba Parlamentu atu publika iha Jornál da Repúblika. Enkuantu alterasaun lei Fundu Petrolíferu no lei atividade petrolíferu sei kontinua estuda. Tuirmai diskursu kompletu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husi Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Aman, inan, doben sira. Maun-biin, alin, namkari iha Timor-Leste tomak no iha tasi balu. Povu doben Timor-Leste. Bainhira movimentu nasionalista hahú atu iha ukun-an rasik, mosu kedas preokupasaun kona-ba fronteira tasi no fronteira rai-maran. Fronteira iha importánsia boot ba kualkér país. Fronteira maka país nia baliza ne'ebé haketak rai ida-idak husi nia viziñu sira. Importante hatene ita-nia área rai-maran to'o ne'ebé, área rai-leten to'o iha ne'ebé, no área tasi to'o ne'ebé. Ita presiza duni define ita-nia territóriu nasionál. Hafoin hatene loloos territóriu tomak nia luan, maka ita bele hatene loloos sá rikusoin maka ita iha. Nu'udar rai-na'in, ita maka deside rasik kona-ba ita-nia rikusoin iha fronteira laran, tuir ita-nia hakarak. Bainhira ita iha kbiit atu deside rasik, bele haree oinsá ita prodús rikeza. Ita-nia soberania mai husi kbiit ida-ne'e. Kbiit atu deside rasik nu'udar povu no Estadu. Maluk sira, povu doben Timor-Leste. Tinan rua liubá, liuhusi televizaun, ha'u tatoli ba maluk sira hotu katak Timor-Leste hala'o hela negosiasaun ho Austrália kona-ba oinsá hatuur ita-nia fronteira marítima. Ha'u mós fó-hatene iha mensajen ne'e katak Sestu Governu, liuhusi rezolusaun númeru 4/2006, 9 de fevereiru, nomeia Señór Xanana nu'udar negosiadór prinsipál iha prosesu negosiasaun ho Indonézia no Austrália, kona-ba hatuur fronteira tasi no rai viziñu rua ne'e. Maluk sira, povu doben Timor-Leste. Timor-Leste hahú negosiasaun ho Indonézia liuhusi reprezentante sira, Estadu ba Estadu. Negosiasaun la'o daudaun. Maibé negosiasaun kona-ba fronteira entre Timor-Leste no Austrália la liuhusi dalan baibain, katak Estadu ba Estadu. Hafoin ukun-an, ita bele ezije ita-nia direitu tuir direitu internasionál, tanba Austrália dada an husi UNCLOS, Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi, no mós husi Tribunál Internasionál Justisa iha tinan 2002, fulan rua molok ita restaura ita-nia independénsia. Timor-Leste obrigadu husu konsiliasaun obrigatória husi UNCLOS, hodi ajuda hakotu ita-nia disputa ho Austrália kona-ba tasi Timor liuhusi negosiasaun. Prosesu konsiliasaun obrigatória hatuur UNCLOS iha Jamaika iha tinan 1982, tinan 32 liubá. Biar prosesu internasionál ida-ne'e hatuur kleur ona, foin primeira vez maka direitu internasionál ne'e aplika ba rezolve disputa entre país rua, biar parte sira la'ós obrigadu tuir rezultadu negosiasaun. Prosesu internasionál ne'e hahú ba ita no Austrália iha loron 11 fulan Abríl 2016, no to'o nia rohan iha loron 6 fulan Marsu 2018, bainhira reprezentante husi Timor-Leste no Austrália asina iha Nova Iorke tratadu kona-ba fronteira tasi. Marka prezensa iha serimónia ne'e Enjeñeiru António Guterres, nu'udar Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, no Embaixadór Peter Taksoe-Jensen, nu'udar Prezidente Komisaun Konsiliasaun Nasoins Unidas nian. Maluk sira, povu doben Timor-Leste. Oitavu Governu, hatuir artigu 115, alínea F, Konstituisaun RDTL, bainhira aprova tratadu ne'e iha loron 8 fulan Jullu 2019, no haruka ba Parlamentu Nasionál hodi ratifika. Iha loron 23 fulan Jullu 2019, deputadu 42 aprova rezolusaun ne'e, ratifika tratadu kona-ba fronteira marítima entre Austrália no Timor-Leste. Tama iha tratadu ne'e rejime espesiál kona-ba área Greater Sunrise no gás matan rua, Sunrise no Turbador. Iha loron hanesan, Parlamentu Nasionál aprova mós pakote alterasaun lei haat, ho karáter urjénsia, ho justifikasaun katak lei sira-ne'e iha relasaun ho tratadu fronteira marítimu. Maluk sira, povu doben Timor-Leste. Iha loron 26 fulan Jullu 2019, Prezidente Repúblika simu rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'ebé ratifika tratadu kona-ba fronteira tasi Timor, kópia tratadu nian ho dekretu haat. Tuir artigu 85, Prezidente da Repúblika iha kbiit atu promulga ka veta dekretu ne'ebé simu husi Parlamentu Nasionál iha loron 30 nia laran. Iha loron 20 nia laran, Prezidente Repúblika bele mós husu fiskalizasaun preventiva ba konstitusionalidade husi Tribunál Rekursu, katak iha ka lae buat ruma hasoru Konstituisaun. Enkuantu hein akordaun husi tribunál, prazu loron 30, suspende no hahú sura fila fali, hafoin loron ida simu akordaun husi Tribunál Rekursu. Hafoin simu akordaun husi Tribunál Rekursu maka Prezidente da Repúblika deside promulga ka veto dekretu Parlamentu Nasionál. Prosesu tama tratadu kona-ba fronteira tasi Timor iha orden jurídika Timor-Leste nian, la tuir dalan hanesan ho dekretu aprova iha Parlamentu Nasionál. Tratadu ne'e aprova ona husi Governu Timor-Leste, no ratifika ona husi Parlamentu Nasionál, no tuir artigu 85 alínea A Konstituisaun RDTL, Prezidente da Repúblika nia kompeténsia maka haruka publika tratadu ne'e iha Jornál da Repúblika. Hafoin publika ona iha órgaun ofisiál ida-ne'e, maka tratadu ne'e hahú iha forsa no efikásia lei nian. Prezidente Repúblika nu'udar xefe Estadu hakru'uk ba Konstituisaun lei inan ne'ebé Estadu Timor-Leste adota bainhira ita restaura ita-nia independénsia. Ha'u asina ona rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'ebé ratifika tratadu fronteira tasi entre Timor-Leste no Austrália, no sei haruka ohin ba Parlamentu Nasionál. Tuir prosesu baibain, Parlamentu Nasionál maka sei hato'o ba Jornál da Repúblika. Tuir Konstituisaun RDTL, ha'u hatete fila fali, kompeténsia Prezidente Repúblika nian maka asina no haruka publika tratadu ne'e iha Jornál da Repúblika. Kona-ba dekretu rua husi Parlamentu Nasionál ne'ebé iha relasaun direta ho tratadu ne'e, ida maka lei tributária no rejime laborál no migratória espesiál aplikavel ba projetu Bayu-Undan. Prezidente Repúblika la haree problema ida iha alterasaun ne'e ne'ebé Parlamentu Nasionál halo. No tanba ne'e promulga ona no tuir prosesu baibain, sei haruka ba Parlamentu Nasionál hodi hato'o ba Jornál da Repúblika. Diploma lejizlativu ne'ebé iha relasaun ho tratadu ne'e sei hahú aplika hafoin tratadu ne'e tama ona iha orden jurídika Timor-Leste ninian. Maluk sira, povu doben Timor-Leste. Alterasaun ne'ebé Parlamentu Nasionál halo ba Lei Fundu Petrolíferu no Lei Atividades Petrolíferas iha matéria kona-ba fundu la iha relasaun direta ka formál ho tratadu fronteira tasi entre Austrália no Timor-Leste. Prezidente da Repúblika presiza tetu didi'ak alterasaun sira ne'ebé Parlamentu Nasionál halo ba lei rua ne'e. Presiza haree oinsá alterasaun sira-ne'e afeta fundu minarai, tanba fundu ne'e mak sustenta Orsamentu Jerál Estadu, ne'ebé permite tani instituisaun Estadu ho nia servisu bázikus ba povu nia moris loroloron nian. Alterasaun ne'ebé Parlamentu Nasionál halo ba Lei Fundu Minarai labele loke dalan atu hasai osan arbiru de'it husi fundu ida-ne'e. Hasai arbiru signifika osan fundu nian sei hotu lalais iha tempu badak. Alterasaun ne'ebé Parlamentu Nasionál halo ba Lei Atividade Petrolífera labele loke dalan ba governu uza osan fundu minarai nian dala rua ba infraestrutura. Ida, liuhusi Orsamentu Jerál de Estadu hodi investe iha infraestrutura hanesan estrada, pontes, gazodutu no refinaria. Rua, hasai osan diretamente husi fundu minarai hodi investe iha infraestrutura sira, ho justifikasaun katak relasaun ho atividade petrolífera. Maibé, Lei Atividade Petrolífera la iha relasaun ho fundu minarai atu fó justifikasaun hodi hasai osan diretamente husi fundu soberanu ida-ne'e. Fundu minarai iha objetivu no mekanizmu jestaun di'ak to'o ohin loron. Ida-ne'e maka halo fundu ida-ne'e sustentável. Tanba ne'e alterasaun ba lei rua ne'e labele halakon objetivu no mekanizmu jestaun no kontrole ba fundu ida-ne'e. Ho osan fundu minarai nian maka ita bele investe iha saúde, edukasaun, agrikultura, bee moos, saneamentu públiku, no área sira seluk ne'ebé sei hasa'e dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál no kualidade vida povu tomak ninian. Prezidente da Repúblika sei tau matan-moris ne'e ona nafatin ba rikusoin, no husu ba povu tomak atu tau matan-lisuk ba oinsá ita gasta osan fundu mina-rai, tanba fundu ne'e maka garante Orsamentu Jerál Estadu nian tinan-tinan ba povu nia moris di'ak. Obrigadu. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo sei estuda alterasaun pakote lei fundu petrolíferu antes deside veta ka promulga. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia komemorasaun aniversáriu loron Forsas Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, FALINTIL, ba dala 44 iha Kuartél Jenerál F-FDTL, Fatuhada, Dili. Xefe Estadu nu'udar mós Komandante Supremu Forsa Armada ne'e esplika katak pakote lei atu ajusta ba ratifikasaun fronteira marítima ne'e sei estuda ida por ida antes foti desizaun veta ka promulga hodi tama iha vigór. Enkuantu lei rua kona-ba fundu petrolíferu no atividade petrolíferu, Prezidente Repúblika husu fiskalizasaun preventiva konstitusionalidade, tanba ne'e haruka ona ba Tribunál de Rekursu atu hetan apresiasaun. Prezidente Repúblika nia pozisaun ba pakote lei atu ajusta ba ratifikasaun fronteira marítima. Sin, pakote de lei ne'e sei iha ne'ebá, maibé Prezidente da Repúblika sei estuda hela nafatin ida por ida. Ne'ebé, prontu, iha tempu ne'ebé maka kuandu to'o, tempu to'o, naturalmente, Prezidente da Repúblika sei hola desizaun kona-ba lei sira-ne'e ida-idak. Agora, lei rua, fundu petrolíferu ho atividades petrolíferas, hanesan imi rona ona, katak Prezidente da Repúblika husu fiskalizasaun preventiva ba konstitusionalidade lei rua ne'e, i haruka tiha ona ba Tribunál de Rekursu para atu halo apresiasaun. Enkuantu Parlamentu Nasionál responde ona notifikasaun husi Tribunál Rekursu kona-ba lei atividade petrolífera no lei fundu petrolíferu, ne'ebé Tribunál Rekursu haruka ba Parlamentu Nasionál iha sesta-feira semana kotuk. Hafoin Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu Tribunál Rekursu halo fiskalizasaun abstrata ba alterasaun lei atividade petrolífera ho lei fundu petrolíferu ne'e. Julito Ximenes, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika bolu Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hodi ko'alia kona-ba lista embaixadór pendente no husu tetu didi'ak iha prosesu eskolla atu sai embaixadór. Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo bolu Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares ba Palásiu Prezidensiál iha sesta loron 23 fulan Agostu tinan ne'e, hodi ko'alia kona-ba lista kandidatu embaixadór Timor-Leste ne'ebé mak seidauk simu pose. Durante hasoru malu Xefe Estadu Timor-Leste ho governante ne'e mós ko'alia atu kandidata embaixadór ne'ebé sei reprezenta Timor-Leste iha liur tenke hatudu imajen di'ak nu'udar timoroan. Dionísio Babo Soares hateten, iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika fó hanoin ba governu atu tetu didi'ak ba eskolla ema ne'ebé atu sai embaixadór. Ok, hanesan ita-boot sira hatene, Señór Prezidente da Repúblika bolu ha'u mai depois de ko'alia ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru sobre kestaun ba lista embaixadores ne'e. Señór Prezidente hato'o nia hanoin balu, tanba nia hanoin katak reprezentasaun ita-nia rai nian iha liur ne'e mós hanesan reprezentasaun ne'ebé hatudu imajen Timor nian. Tanba ne'e nia fó hanoin balu, i depois ha'u sei lori hanoin ne'e ba, klaru ke ko'alia fila fali hamutuk ho Señór Primeiru-Ministru, para depois haree i hato'o fali lista ida ne'ebé la'ós la iha mudansa barak ba mai fali Señór Prezidente. Númeru uluk ne'e mantein hela, i depois ita sei identifika tan ke fatin balu ke ita sei, embaixadór sira seluk hotu ona, i presiza mai ona, ha'u hanoin ita sei hanoin para atu haree fali ema foun balu ne'ebé politikamente ka ou tuir karreira bele reprezenta ita-nia país. Di'ak, Señór Prezidente hatete dehan katak bele haree took se iha ajustamentus ba listas. Señór Prezidente la dehan katak, i Señór Prezidente mós la fó hatene dehan tenke tau naran ne'e, tau naran ne'ebá, la iha. Ha'u hanoin ne'e xefe de Estadu, ita ko'alia xefe de Estadu, ne'e la'ós ita ko'alia a nível téknika. Enkuantu lista kandidatura embaixadór sira ne'ebé governu manda ba Prezidente Repúblika hamutuk na'in 16, no foin na'in tolu maka hetan ona pose. Julito Ximenes, Tito Lívio, GMN. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste enkoraja nafatin governu Timor-Leste ho Japaun atu kontinua diskute kooperasaun hodi haruka timoroan sira ba servisu iha Japaun. Iha segunda loron 19 fulan ne'e, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste Hiroshi Minami despide Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Iha últimu sorumutu ho Xefe Estadu, diplomata Japaun ne'e mós kontinua fó hanoin kona-ba kooperasaun governu Timor-Leste ho Japaun atu haruka traballadór timoroan sira ba servisu iha Japaun. Tanba ne'e Hiroshi Minami husu ba governu Timor-Leste, liuhusi Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, hamutuk ho governu Japaun tenke kontinua halo diskusaun, tanba Japaun iha komitmentu atu fó asisténsia no apoiu ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Governu Japaun kontinua asisténsia ba Timor-Leste no komitmentu husi governu Japaun la mudansa ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Joven sira ka traballadór husi Timor-Leste, ha'u espera katak joven sira bele servisu iha Japaun, maibé ha'u-nia governu no SEFOPE iha Timor-Leste tenke kontinua diskusaun kona-ba ida-ne'e. Embaixadór Japaun mai Timor-Leste Hiroshi Minami hasoru malu ho Prezidente da Repúblika. Ida-ne'e hanesan dala ikus nian durante hala'o nia mandatu nu'udar diplomata Japaun tinan rua iha Timor-Leste. Tuir ajenda, diplomata Japaun ne'e sei desloka ba nia rai Japaun iha fulan Setembru tinan ne'e. Julito Ximenes, Tito Lívio, GMN. Atu diversifika orsamentu Estadu no hasa'e kresimentu ekonómiku, Timor-Leste presiza investe maka'as iha setór produtivu sira. Lia hirak ne'e hato'o husi ekonomista Banku Dezenvolvimentu Aziátiku iha Timor-Leste, David Mark Friedman, iha nia knaar fatin Farol, Dili. Tuir ekonomista ne'e katak, seidauk iha sustentabilidade no efisiénsia iha despeza Estadu nian, hodi nune'e fó impaktu ba investimentu husi setór privadu sira iha Timor-Leste menus. Atu garante investimentu hirak ne'e presiza dezenvolve mós infraestrutura bázika sira. Timor-Leste iha potensiál boot tebes iha setór agrikultura, no mós iha setór turizmu, no mós iha setór sira seluk, inklui mós setór mina ninian. Ba ida agrikultura, ha'u hanoin katak governu iha ona ninia polítika, no iha setór balun iha mós planu ne'ebé detalladu. Ezemplu ida, hanesan setór kafé, ne'e sai Timor-Leste nia produtu ida primeiru, hanesan esportasaun. No iha fulan Maiu, Ministériu Agrikultura, sira halo tiha lansamentu ba planu dezenvolvimentu ba setór kafé. Iha planu ida-ne'e nia laran, iha mós atividade balu ne'ebé sai hanesan prioridade ba tinan ida-ne'e no tinan oin. Haree katak iha setór sira seluk hanesan peska, floresta, hortikultura, no sira seluk, iha mós atividade ka planu, entaun karik ida-ne'e liga ba kestaun orsamentu Estadu, oinsá ita asegura katak nia aloka ba atividade no mós planu ne'ebé bele fó impaktu. Iha mezmu tempu ita haree katak infraestrutura báziku, atu hanesan ho estrada nasionál, ne'e mós sai komponente importante ida, esa komponente ida importante tebes, hodi fasilita atividade produtivu. Maske ita bele diskute kona-ba prioridade ba tinan ida ka tinan rua, ita mós tenke tau matan ba dezenvolvimentu iha médiu prazu, ou se lae longu prazu. No oinsá ita asegura katak ita-nia infraestrutura dezenvolve ho kualidade. No mós kodu ka ita-nia modelu ba dezenvolvimentu iha setór balun hanesan mina, iha gás, ne'e mós bele fó vantajen ba Timor-Leste, no labele lori risku ne'ebé boot demais ba nasaun. Antes ne'e mós, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, konsidera ekonomia iha Dili la funsiona. Nune'e fó impaktu ba dezenvolvimentu ekonomia no dezenvolvimentu fíziku paralizadu, ne'ebé presiza governu funsiona ho efetivu. Eusébio de Oliveira, Dilma Suzeti, GMN. Diresaun Jerál Estatístika halo aprezentasaun kona-ba rezultadu índise presu konsumidór merkadoria iha Timor-Leste. Diresaun Jerál Estatístika nu'udar instituisaun Estadu ne'ebé hamahon an iha Ministériu das Finansas, diresaun ne'e ninia ambiente servisu liga liu ba fornesimentu informasaun no konfigurasaun sosioekonómiku nasaun ninian, ne'ebé transmite no komunika dadus estatístika kona-ba presu sasán iha merkadoria, no supermerkadu sira. Diretór Jerál Estatístika Elias dos Santos Ferreira hateten mudansa persentajen índise presu konsumidór mensál tun ba 0,2% iha fulan Jullu tinan 2019, kompara ho fulan Juñu tinan 2019 la iha mudansa. Ne'e duni mudansa husi grupu hotu 0,2%, tanba hetan kontribuisaun husi grupu hahán no bebida sira. Ohin Diresaun Jerál Estatístika, Ministériu das Finansas, hala'o lansamentu ba CPI ka IPK, Índice Preço Consumidor ba fulan Jullu de 2019. Depois de ita haree dadus sira-ne'e, iha fulan Jullu de 2019 ne'e ita hetan deflasaun menus 0,2%. Se ita kompara ho fulan Juñu, la iha mudansa ida ne'ebé signifikativu. Maibé fulan Jullu ne'e ita iha deflasaun. Iha deflasaun ne'e afeta husi presu foos mundiál ne'e mak tun 9%. Ohin ne'e maka, se ita haree ba dadus ne'e, se iha parte uma, ne'e mak iha inflasaun 0,1%, mas ida-ne'e inflasaun ne'ebé mak ki'ik tebetebes. Se ita kompara ho mortán, ita iha deflasaun, ita kompara ho keiju, manteiga, no mós han bebidas báziku ne'e, ita hetan deflasaun hotu. Ho nune'e katak ita-nia presu ne'e la'o normál, i ita-nia komunidade, inklui ita Dili no mós iha áreas rurais, iha merkadus, iha munisípiu São João inklui RAEOA, sira, inflasaun la inflasaun ne'ebé signifikativu. Portantu, ne'e hatudu mai ita katak presu la'o normál, apezar ke ita depende ba importasaun, maibé importasaun, liuliu mak foos, ne'e? Portantu, foos ita hanesan ohin hatete katak, hetan deflasaun tanba presu mundiál ba foos ne'e tun 9%. Se ita haree ba atividade sira seluk, ba modo-tan, roupa, no mós buat seluk ne'e ita hetan deflasaun. Ho nune'e ita hotu hakarak espera katak ita mantein nafatin presu iha merkadoria normál, ne'e mós iha loja sira, supermerkadu ne'ebé maka hetan amostra ne'ebé Diresaun Jerál Estatístika nia ekipa bá halo rekolla de dadus ba presu, la iha mudansa ida signifikativu. Portantu, ita espera katak to'o fins do ano ne'e, ita-nia presu normál, hodi nune'e ita-nia konsumidores bele hola sasán, hodi bele konsume ba ninia loroloron. Mudansa persentajen índise presu konsumidores anuál sa'e ba 0,6%, kompara fulan Jullu tinan 2019 no fulan Jullu tinan 2018, hetan kontribuisaun husi grupu hahán no bebidas, tanba ne'e daudaun ne'e presu sasán iha merkadoria sei normál hela. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak husu ba Ministériu Saúde atu sosa ekipamentu saúde hodi tau iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta Vise-Ministru Saúde ba Asuntu Dezenvolvimentu Estratéjiku Saúde no Ministru Saúde interinu Bonifácio Maukoli dos Reis atu tau osan hodi hola ekipamentu saúde no kria kondisaun infraestrutura di'ak iha Hospital Nasionál Guido Valadares, atu nune'e pesoál saúde sira akompaña doutór espesialista sira hodi fó asisténsia saúde ne'ebé di'ak ho kualidade ba komunidade sira. Tanba dala barak ospitál transfere pasiente ba halo tratamentu saúde iha rai-liur, mós la konsege salva nia vida, maske ho kustu ne'ebé boot. Ministru Saúde interinu Bonifácio Maukoli dos Reis hato'o asuntu ne'e hafoin xefe governu bolu nia ba aprezenta Master Plan Hospital Nasionál Guido Valadares nian iha Palásiu do Governu, kinta-feira ne'e. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru mós hakarak ita tenke tau ona osan para atu bele sosa ekipamentus. I ba oin ita tenke redús ona transferénsia ba rai-liur. Ita hakarak ita kria kondisaun infraestrutura sira iha ita-nia rain. I depois ita lori espesialista sira mai husi rai-liur para atu nune'e bele halo atendimentu ba ita-nia pasiente sira. Tanba dala barak mak ita haruka de'it, i kustu ne'e boot. Ita hatene ita atu, por ezemplu, moras sira ne'ebé ho kondisaun grave, ke aviaun komersiál sira labele tula. Entaun ita tenke aluga aviaun ambulánsia. I kustu ba kada aviaun ida por volta de 35 mil lori dala ida de'it. I seidauk konta ho saida, kustu sira ne'ebé mak iha ospitál rai-liur ne'ebá. Entaun ne'e kustu ida ke boot. Entaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hakarak ita lori, ita kria tiha infraestrutura, ita tau osan sosa ekipamentus sira hotu, depois ita lori sira mak mai. I nune'e, ita-nia pesoál, ita-nia médiku sira mós bele aprende, ita-nia enfermeiru sira mós bele aprende. I to'o tempu ida kuandu ita prontu ona, sira husik, ita kontinua ona, ita bele fó atendimentu ba ita-nia pasiente rasik. Relasiona ho atensaun husi xefe governu ne'e, Ministériu Saúde mós planeia ona iha tinan 2020 sei halo konstrusaun foun ba Hospital Nasionál Guido Valadares, ho sala pediatria andár lima. Ministériu Saúde mós hanoin ona atu halo espansaun ba eis-edifísiu rezidénsia antiga DPRD, atu nune'e bainhira konstrusaun Hospital Nasionál Guido Valadares hahú, hospitál bele provizoriamente utiliza fatin refere. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Parlamentu Nasionál preokupa povu 41% mak sei moris iha liña pobreza nasionál nia okos. Preokupasaun ne'e fó sai husi deputadu opozisaun Francisco Miranda Branco liuhusi deklarasaun polítika bankada Fretilin nian iha plenária kuarta-feira ne'e. Reprezentante povu ne'e preokupa husi pursentu ne'e iha gap maka'as entre taxa pobreza iha Dili no iha munisípiu sira, tanba taxa pobreza iha Dili entre 25% to'o 30, no taxa pobreza iha munisípiu sira ho pursentu boot kuaze 80. Númeru husi vendedór ambulante sira aumenta ba beibeik husi loron ba loron. Ida-ne'e konsekuénsia husi polítika ne'ebé sala, polítika ekonomia ida ne'ebé la konsege fahe rikusoin hanesan. Nune'e halo de'it lubuk oan ida ne'ebé riku sai riku matak de'it ba beibeik, enkuantu maioria populasaun ne'ebé kiak sai kiak ba beibeik. Iha fatin hanesan, deputadu CNRT Adérito Hugo hatete atu hasai povu ne'ebé kiak no mukit husi pobreza ne'e la fasil, tanba kestaun ne'e responsabilidade órgaun hotu nian. Ho enerjia, ho orsamentus barak tebetebes ba progresu ne'ebé ohin loron ita atinje. Estatístika hatudu duni faktu sira kona-ba pobreza, kampu de traballu ne'ebé ke seidauk bele hatudu indikasaun pozitivu ou saudavel ba ita. Ita tenke kontinua luta nafatin atu rezolve asuntu sira ohin ha'u dehan. Pobreza, kiak, mukit, i liuhosi kriasaun kampu de traballu. Kriasaun kampu de traballu ou hasai pobreza, kiak la fasil. Hanesan ita fila liman de'it. Tenke mai hosi jestus sira iha governasaun Estadu ninian, tenke mai hosi responsabilidade órgaun Estadu hotu-hotu, oinsá atu bele fó andamentu ba malu ba kualkér inisiativa. Bazeia ba rezultadu peskiza husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, populasaun iha Timor-Leste kuaze 41.8% mak sei moris kiak iha liña pobreza nia okos. Fátima Pereira, Dilma Suzaiti, GMN. Bankada opozisaun Fretilin konsidera governu la iha kapasidade halo jestaun ba vendedór ambulante iha Dili laran, hodi kontinua difikulta ekonomia povu ki'ik. Asuntu ne'e kestiona husi vise-xefe bankada Fretilin, deputadu Francisco Miranda Branco, liuhusi deklarasaun polítika iha plenária dahuluk Komisaun Permanente nian kuarta-feira ne'e. Deputadu opozisaun ne'e hateten, maske Timor-Leste atu komemora ona loron referendum ba dala 20, maibé povu barak kontinua moris ho terus. Maske iha tempu luta, povu hirak ne'e terus ho tempu ne'ebé naruk ona. Bankada Fretilin mós ezije xefe governu Taur Matan Ruak atu implementa kompromisu fahe rikusoin hanesan no oportunidade hanesan ba povu hotu, atu nune'e labele iha grupu balun de'it mak benefisia husi ukun rasik an. Primeira vez mak akontese. Ironia boot, señór Prezidente, tanba FALINTIL moris iha tinan 44 liubá. Presizamente atu defende duni maubere no buibere sira-nia direitu. Atu defende, atu garante katak koloniál sira labele viola povu maubere nia direitu naran-naran de'it. Atu defende katak maubere no buibere sira ne'e maka ema labele duni tun, labele duni tun sa'e de'it iha sira-nia rain rasik. Tristeza boot ida, horisehik wainhira ita selebra asuwa'in FALINTIL sira ne'ebé hamriik defende povu maubere nia direitu, autoridade munisípiu Dili bá duni mak maubere sira-ne'e. Daudaun mak maubere sira-ne'e nia sasán. Governu hahalok ida-ne'e enkuantu la prepara kondisaun ruma ba sira atu fasilita sira halo atividade ekonómika no hatutan sira-nia moris, hatutan sira-nia família nia moris. Aleinde ne'e, deputadu bankada CNRT Adérito Hugo mós konsidera ekonomia rai-laran sei la rekupera bainhira ezekutivu servisu lentu demais, tanba ne'e reprezentante povu ne'e husu ba governu atu investe maka'as iha setór privadu sira no aselera servisu ezekutivu nian. Progresu sira pagamentu ba obra sira setór privadu sira kontribui ona ba Estadu ne'e lentu tebetebes. lentu demaziadu. Nune'e lori sira ba selu tusan de'it. Se ita halo pagamentu agora ba obra sira iha ona progresu, sira halo komesa 2017, 2018, tanba impase polítiku, governu la selu, agora selu tarde tan iha 2019, osan sira-ne'e tama liuhusi sira-nia konta bankária, banku mak foti hotu. Sira labele halo kontinuasaun sira-nia obra ne'ebé ke em progresu. Ne'e sinál ne'ebé sei hatudu nafatin ba ita situasaun ekonómika sei la rekupera. Kuandu ezekutivu kontinua ho servisu ne'ebé lentu, lentu demaziadu. Hatán ba preokupasaun sira-ne'e, reprezentante oitavu Governu Konstitusionál iha Parlamentu Nasionál, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Akara hatete, governu tau ona planu atu kria tan merkadu ba vendedór sira hodi halo negósiu. Kona-ba pagamentu ba setór privadu, governante ne'e rekoñese la'o tarde duni, tanba orsamentu tinan 2019 tama la tuir tempu normál. Ne'ebé governu hakarak dehan katak sei mantein atu aplika lei no orden mak iha. I klaru katak ita sei kria mós kondisaun ba ita-nia komunidade sira-ne'e ba oin. Hanesan ita iha ona planu ba hahú tinan oin, orsamentu 2020, ita sei prepara duni fatin. Hanesan merkadu Comoro, eis-merkadu Comoro, iha ona atribuisaun ba Ministériu Obras Públikas para atu halo uma ba ita-nia populasaun, inklui mós eis-asrama 745, merkadu, eis-merkadu Becora, mós iha Hera, fatin sira-ne'e atribui ona ba Ministériu Obras Públikas para atu hahú halo uma, halo fatin, kondisaun ba ita-nia populasaun. Antes ne'e, eis-prezidente RAEOA Mari Alkatiri deklara dezenvolvimentu ekonomia rai-laran la'o hakdasak liu, hodi kontinua difikulta povu nia moris. Fátima Pereira, Dilma Sousa, GMN. Parlamentu Nasionál konsidera governu la iha kapasidade halo jestaun ba lixu iha sidade Dili. Asuntu ne'e kestiona husi deputada CNRT Veneranda Lemos iha plenária semana ne'e. Reprezentante povu ne'e hatete, lixu iha kapitál Dili kontinua namkari no la iha solusaun iha sidade laran, tanba governu la iha kapasidade atu halo jestaun hodi jere lixu sira iha kapitál nasaun nian. Ita haree iha estradas, ita haree iha tasi ninin, ita haree iha bairru laran, iha jardín, iha fatin públiku sira-ne'e nakonu ho lixu. Maibé atuasaun husi governu rasik, ita la hatene halo oinsá maka halo jestaun ba foti lixu sira-ne'e. Iha dekretu-lei ida, maibé ha'u la lembra tiha ona nia númeru hira, ne'ebé dekretu ne'e rasik hatete dehan soe lixu ba fatin ne'ebé maka governu prepara tiha ona ne'e, to'o tuku 7 dadeer-saan de'it, labele liu. I tanba saida mak la implementa ida-ne'e? Tanba saida mak governu labele kontrola? Tanba saida mak lixu ne'e sei namkari nafatin? Tanba saida mak ita-nia tasi sei fo'er nafatin? Ita hatudu liman ba malu de'it. Maibé jestaun ba lixu ne'e rasik, governu labele kontrola. Lixu de'it, lalika ba buat-buat. Lixu de'it. Ita mak semana-semana, deputadu sira mak foti hela de'it ba jestaun lixu, jestaun ida-ne'e, jestaun ida-ne'ebá. Governu, reprezentante governu ninian mai tuur iha ita-nia oin, hakerek, hakerek, hakerek. Semana-semana, deputadu sira-nia meza leten maka simu resposta husi governu. Simu resposta husi MERLAP. Maibé ita haree nafatin hela de'it. Ha'u ladún halo intervensaun ba buat sira-ne'e, maibé ha'u halo observasaun de'it katak ne'e la loos, ne'e la la'o. I ita presiza, se ita hakarak dehan, hanesan ohin deputadu sira barak ko'alia ona dehan, iha espíritu de pertensa ba ita-nia rain, órgaun sira-ne'e hotu-hotu tenke book. Órgaun sira-ne'e hotu-hotu tenke hamriik hamutuk, hodi suporta malu, hodi ita bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Hatán ba kestaun ne'e, reprezentante oitavu Governu Konstitusionál iha Parlamentu Nasionál, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Akara hateten, governu kontinua esforsu atu garante sidade Dili sai ijiene husi lixu, tanba ne'e governu aprova tiha ona rezolusaun ida hodi halo limpeza jerál kada fulan. Governu halo duni dekretu ida, kada fulan-fulan ita hakarak mobilizasaun jerál ba hotu-hotu, para atu halo, atu hamoos. Tanba se governu de'it la konsege. Tanba ohin bá foti loraik nia bá soe, ne'ebé maka la'ós iha ninia fatin, ita hanesan ne'e, ita fó sala ba malu. Maibé asaun mobilizasaun jerál para atu ida-idak iha konsiénsia atu hamoos, ne'e asaun ne'e la'o, i kada fulan, ita-nia Primeiru-Ministru lidera ida-ne'e, i informalmente inisiativa pesoál mós la'o. Oitavu Governu Konstitusionál aprova ona rezolusaun ida hodi halo limpeza jerál kada sesta-feira iha fulan ida nia laran, hahú husi tuku 2 lokraik to'o tuku 5. Fátima Pereira, Dilma Suzaiti, GMN. Ministru Defeza no Interiór interinu Filomeno Paixão lamenta ho membru Unidade Patrullamentu Fronteira balun ne'ebé deskonfia fasilita grupu arte marsiál ba hasai sintu iha Atambua, Indonézia. Lia hirak ne'e hato'o husi Filomeno Paixão iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili. Filomeno Paixão hateten atu evita aktu irregularidade sira-ne'e, Ministériu halo ona regulamentu hato'o ba iha Konsellu Ministru hodi lori ba Parlamentu Nasionál hetan aprovasaun. Nune'e bainhira membru PNTL balun komete irregularidade, sei demite husi instituisaun PNTL. Polítika ida de'it, ko'alia ona polítika hatún tiha ba hela ona. Sé mak be envolve arte marsiál ne'e sai. La'ós ba mai halimar fali, jura, jura fatin de'it, la'ós ba jura fatin rua, tolu, jura to'o fatin 10. Ne'ebé sira-ne'e agora iha hotu be saida, tama hotu iha prosesu investigasaun hotu ona. PNTL mak ha'u fila fali ko'alia hanesan imi-nia uluk sira-nia regulamentu dixiplinár la di'ak ne'e. Agora regulamentu dixiplinár prontu ona ha'u-nia meza, atu sa'e ba Konsellu Ministru, atu sa'e ba Parlamentu. Portantu, to'o komandante ou ministru duni sai, sai ona, la'ós ba ida ba hatán tribunál ba hatán fali nia. Antes ne'e mós, Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente João Belo hateten, membru ne'ebé mak deskonfia fasilita membru eis arte marsiais ba hasai sintu iha Indonézia, identifika ona no hato'o ona informasaun ba Komandu Jerál PNTL atu foti medida prosesu dixiplinár ruma hasoru elementu sira-ne'e. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste sei foti medidas rigoroza hasoru membru sira ne'ebé fasilita grupu arte marsiais ba hasai sintu iha Indonézia. Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Mateus Fernandes informa asuntu ne'e hafoin inaugura edifísiu Unidade Pesoál Vulneravel iha Komandu PNTL Munisípiu Dili. Tuir Mateus Fernandes katak Komandu PNTL sei foti medidas dixiplinár no medidas kriminál hasoru membru sira ne'ebé maka durante ne'e deskonfia fasilita grupu arte marsiais ba hasai sintu iha Kupang, Indonézia. No daudaun ne'e Komandu PNTL kontinua halo prosesu investigasaun ba membru sira ne'ebé mak komete aktu ne'e. Polísia Nasionál Timor-Leste iha lei própriu ona. Sé de'it mak be inklina, impoin, ho apoiu ba ema sira seluk para halo buat ilegál, prosesu sei kona ona. I depois ita-boot sira hatene katak sira ne'ebé mak sa'e ba sorin ba sa'e sabuk, ami kaer lubuk ida ne'e, agora daudaun iha prosesu nia laran. I sira halai liu tiha ba Atambua, ohin adidu Polri hatete dehan katak kuaze 20 e tal mak sira deportasi tanba la iha dokumentu hanesan pasaporte, ne'ebé sira haruka fila fali mai, sira ne'ebé ba sa'e sabuk. Portantu, sira sa'e sabuk la'ós jalan tikus. Portantu, be sira Polri kaptura, entrega fali mai Polísia Nasionál Timor-Leste para depois halo prosesu tuir lei ne'ebé vigora iha ita-nia rain. Antes ne'e mós Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente João Belo deklara, deskonfia iha duni membru UPF balun maka fasilita grupu ilegál sira sai ba nasaun viziña Indonézia. Enkuantu membru grupu arte marsiais sira-ne'e, polísia kaptura iha fronteira terrestre Batugade, Tunubibi no mós Suai Covalima. Evaristo Maris, Lamberto da Silva, GMN. Parlamentu Nasionál husu órgaun kompetente atu prosesa tuir lei grupu ilegál Talibe Korrente Riembe-Siasu, tanba konsidera estraga imajen munisípiu. Pedidu ne'e fó sai husi deputadu bankada Fretilin, José Pacheco, iha plenária semana ne'e. Deputadu Fretilin ne'e hateten, grupu ilegál ne'ebé polísia Komandu Munisípiu Aileu kaptura iha semana kotuk, halo fo'er de'it imajen munisípiu Aileu nian, inklui imajen partidu Fretilin nian, tanba ne'e deputadu ne'e husu parte relevante atu prosesa tuir lei ne'ebé vigora tiha ona. Atu nune'e grupu hirak ne'e labele halo tan atividade ilegál sira hanesan foin daudaun akontese iha munisípiu Aileu. Sekretáriu Estadu ne'e kontrola took be programa ida be halo be Riembe-Siasu Talibe Korrente ne'e. Labele halo fo'er de'it istória Aileu nian. Semana ne'e komesa ke grupu ida lori ona bandeira ida Riembe-Siasu Talibe Korrente, uza atributu Fretilin nian, bandeira Fretilin hodi bá iha Aileu hakarak harii istória Aileu nian ida mak bandeira ida Riembe-Siasu Talibe Korrente. Haree took, keta autoridade másimu balu maka fó orientasaun ba grupu ne'e karik. Aileu nia istória ne'e la'ós mak ida-ne'e. Aileu nia istória ne'e karik ita atu dignifika istória insurreisaun armada, kria sentru kombatentes balu. Katak ema lubun ida bele mehi ukun-an iha Aileu. Bele mós sentru kulturál, lideransa barak mak molok ezerse kargu ba halo promesa oioin iha Aileu ne'ebá. Mas hetan tiha kargu la hatene halo saida ba Aileu atu dignifika istória ida-ne'e. Antes ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, Komandu Munisípiu Aileu, kaptura grupu ilegál rin besi asu tali bee korrente iha Munisípiu Aileu, tanba hala'o atividade ilegál, hanesan hasa'e bandeira no atividade rituál seluk tan. Fátima Pereira, Dilma Suzaiti, GMN. Komunidade afetadu husu ba Autoridade Nasionál Aviasaun Timor-Leste atu labele sulan komunidade hanesan prizioneiru. Kestaun ne'e komunidade hato'o liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha segunda loron 19 fulan ne'e iha área Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Portavós Terezinha José Maria hateten, komunidade sente la satisfás ho ANATL no ADN tanba taka portaun ka dalan ba komunidade. Maibé antes ne'e, komunidade iha suku refere koopera no halo negosiasaun ona ho ANATL atu loke portaun ba sira antes halo dalan alternativa foun. Iha loron refere, povu hato'o ona proposta ba ANATL no ba ADN atu loke dalan alternativa. Sosialista ba ANATL atu permite komunidade uza lei portaun provizóriu antes dalan alternativa disponivel. Proposta ne'e rasik vistu husi xefe suku Madohi, to'o agora seidauk hetan resposta. Komunidade afetadu iha ona reprezentante. ANATL nunka konvida reprezentante komunidade afetadu, bolu de'it mak na'i xefe suku. Ko'alia saida de'it, povu la hatene tuir, konvida xefe suku nu'udar autoridade. Oke. Maibé, na'i xefe suku rasik la hela iha área aeroportu nian. Nia la'ós ema ne'ebé afetadu, nia la sente direta saida mak nia povu sente. Oinsá ho ami-nia kareta sira ne'ebé agora daudaun para iha estrada ninin, no atu para iha ne'ebé karik aat sé loos mak atu responsabiliza? No oinsá kareta balu ne'ebé seidauk sai, hasai no sulan metin ona iha laran? Ami hakarak hato'o ba Aman Nasaun Timor-Leste, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, katak durante ne'e ANATL temi ita-nia naran, hodi dehan ita mak haruka sira taka portaun mai ami. Karik tebes, ami husu ba ita nu'udar aman povu ida-ne'e, atu bele ajuda ami, hodi loke dalan alternativa mai ami iha tempu badak nia laran. Se lae halo nusá ami bele soe fo'er? Halo nusá ami bele lori lalais inan-feton sira ne'ebé isin-rua no maluk sira ne'ebé moras ba ospitál? Oinsá ami bele para kareta iha fatin seguru hanesan táksi no mikrolet ne'ebé ami uza hodi buka osan para sustenta moris família nian, apoiu oan sira ba eskola no seluk-seluk tan? Julião Guterres hatutan katak nia rasik mak halo negosiasaun formál ho lori karta ba ANATL, maibé sira la fó esplikasaun klaru. Ha'u rasik maka bá to'o iha be ANATL, ANATL tun fali ba be ADN. Ha'u bá to'o fali ADN lori duni karta petisaun, karta petisaun se ohin lee sai ne'e, lori to'o ADN, ADN hatete dehan katak ami la iha intensaun atu taka be portaun ba komunidade, tanba tempu ne'ebá ami reuniaun hamutuk, odamatan la tama komunidade. Maibé agora projetu la'ós ami-nian, projetu ANATL nian. Ami bá fali, ami fila fali to'o ANATL, dala ida tan, ANATL sengaja, ANATL laran mak duun malu fali. Maibé tuir Paulino Lai relata katak, iha despaxu ADN la taka dalan ba komunidade, tanba ne'e tenke loke portaun ba komunidade atu asesu dalan ba sira-nia hela fatin. Iha despaxu tun fali ADN fó mai dehan taka odamatan. Depois ha'u bolu malu ami tun bá, ami komunidade ha'u tun bá ne'ebá husu komandante. Komandante UPF be despaxu be ADN fó mai dehan taka odamatan ne'e ne'ebé. Nia fó mai ha'u haree. Ha'u lee liña A to'o E la hakerek dehan taka odamatan. Husu komandante, komandante. Liña A to'o E la hakerek taka odamatan. Liña ne'ebé hakerek taka odamatan. Komandante hatudu mai ha'u haree to'o. Nia nok de'it. Ne'e. Sebenarnya ita hanesan polísia labele metin ba projetu. Tanba saida polísia metin projetu halo saida? Ne'e ha'u haree ne'e la loos. Komunidade ne'ebé hetan afetadu husi konstrusaun moru protesaun ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, suku Madohi, kompostu husi aldeia tolu mak hanesan Aldeia Rosário, 7 Dezembru no Anin Fuik. No totál populasaun hamutuk uma kain 200 resin. Mia Teixeira, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten komemora aniversáriu FALINTIL atu transmite valores Frente Armada ba jerasaun foun. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia komemorasaun aniversáriu Loron Forsas Armadas de Libertasaun Nasionál de Timor-Leste, FALINTIL, ba dala 44, iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili, tersa loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Xefe Estadu nu'udar mós Komandante Supremu Forsas Armadas ne'e hateten liután katak ámbitu komemorasaun aniversáriu iha tinan ida-ne'e atu fó valór ba sakrifísiu asuwa'in FALINTIL sira-nian hodi lori Timor-Leste hamriik hanesan país soberanu no direitu demokrátiku. Komemorasaun ida-ne'e ita hotu mai hamutuk para hodi bele fó memória fila fali ba ne'e sakrifísiu ne'ebé maka ita-nia asuwa'in FALINTIL sira fó ba ita-nia rain hodi ohin loron ita bele hetan independénsia. Ha'u bele hateten katak sakrifísiu ida-ne'e kona-ba jerasaun ida be ami-nian. Jerasaun ida ke determinadu tebetebes iha momentu ida ne'ebé invazaun Indonézia komesa. I ami deside ami-nia an para atu bele mate, maibé Timor-Leste tenke ukun rasik an. Ida-ne'e maka ami deside ba ami-nia an rasik. Ne'e, nu'udar timoroan para atu bele fó liberdade ba ita-nia povu, ba ita-nia rai. Tantu ohin loron ita mai hamutuk iha ne'e para atu bele fó memória ba sira hotu ne'ebé maka mate. I fó onra mós ba sira ida ne'ebé maka hanesan sei moris, hodi hanesan rekoñese sira-nia valór boot ida-ne'e. I liuhusi ha'u-nia mensajen ohin, hakarak atu transmite valór sira-ne'e hotu ba jerasaun foun sira, para atu labele haluha sira-nia sakrifísiu i sai hanesan mós modelu de vida ba sira hotu ninian iha Timor-Leste independente. Eis-gerrilleiru ne'e mós kontinua apela ba ninia kompatriota sira no entidade hotu atu dignifika eis-kombatentes libertasaun nasionál, fó onra ba sira ne'ebé sakrifika sira-nia an ba rai ida-ne'e, no servisu nafatin hodi hametin unidade nasionál. Julito Ximenes, Tito Lívio, GMN. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál konsidera selebrasaun loron nasionál sira barak liu povu mak sai penonton. Asuntu ne'e levanta husi xefe bankada PD, deputadu António da Conceição, iha plenária kuarta-feira ne'e. Deputadu opozisaun ne'e hateten ezekutivu, liuliu Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, presiza realiza atividade reflesaun ida ne'ebé hafanun ema nia hanoin, hodi relembra loron importante sira-ne'e, inklui realiza atividade ne'ebé bele envolve partisipasaun povu hotu nian, atu nune'e povu labele sai penonton de'it. Atu populár ida. Ha'u hanoin mós tempu da selebrasaun ida-ne'e tenke ser mós hanoin kona-ba partisipasaun da populasaun. Atu selebra, atu festeja 20 anos ne'e. Biar labarik ida be moris iha 99 ne'e, agora daudaun halo 20 anos. Nia pode ser la moris ambiente ida ne'ebé maka iha 99, sira ne'ebé maka iha otas atu vota iha tempu ida ne'ebá, ohin loron mós haksesuk malu ho sira ne'ebé maka deside iha tempu ida ne'ebá. Tanba ne'e ha'u hanoin, governu tenke ser iha kriatividade ida. Halo netik atividades de despertar, hafanu. La'ós hein dia 30 maka povu ne'e sai nafatin penonton. Haree atividades hotu liuhosi televizaun de'it. Depois hodi halo reparasaun, halo komentárius. Mas sein partisipasaun, ha'u hanoin ita nunka sei bele nafatin ko'alia buat hotu-hotu ne'ebé mak ita ko'alia hodi ezije povu nia partisipasaun. Kuandu ita nafatin hakarak povu ne'e penonton. Ministériu sira ne'ebé mak importante tebes. Hanesan ida be, Sekretaria do Estadu Arte e Kultura ne'e labele hanoin beibeik mak kultura ida uma lisan ne'e, ne'ebé maka muitu despezista mós. Hodi harii mak uma lisan sira de'it. Embora ne'e fortifika unidade nasionál, maibé mós tenke ser hanoin oinsá mak ida arte e kultura em si, revive istória ruma ne'ebé mak ita liu tiha ba. Hatán ba preokupasaun ne'e, reprezentante governu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Akara, afirma, governu oferese oportunidade no tau programa no orsamentu ba kada munisípiu atu bele selebra loron referendu ba dala 20, ho polítika atu envolve povu hotu iha loron espesiál ne'e. Ba maun boot Xanana, maka sai prezidente komisaun organizadora ba eventu importante ida-ne'e. I maun boot Xanana hamutuk ho departamentu ministériu relevante organiza eventu boot ida-ne'e. I tinan ne'e selebrasaun la'ós akontese de'it iha Dili, maibé iha munisípiu hotu. Orsamentu ba munisípiu ita aloka 300 mil e tal, para kada munisípiu bele hetan asesu. I sira halo selebrasaun daudaun, hahú husi Ponta Leste, husi Lautém, Viqueque, Baucau, Manatuto, i agora sei kontinua ba munisípiu sira seluk até dia 23. Atividade sira define, kada munisípiu define ida-idak kompetisaun kulturál, sertame estudante sira, halo reflesaun, kompetisaun ba hahán tradisionál. Ne'e hotu akontese. Ho espíritu para sira atu selebra duni eventu importante ida-ne'e. I liu média, televizaun, ita iha media center ne'ebé mak halo kobertura kala-kalan, ita iha pakote espesiál ba selebrasaun ida-ne'e. Depois de notísia. Ida-ne'e atu ita divulga ba munisípiu hotu-hotu katak saida mak akontese iha Lautém, iha Baucau, sira seluk bele akompaña. I nune'e mós, kuandu akontese fali iha parte oeste, sira seluk bele akompaña. Entretantu, selebrasaun 30 de Agostu ba dala 20 iha tinan ne'e, governu fahe ona ajenda ba kada munisípiu selebra tuir data ne'ebé governu deside, atu nune'e iha selebrasaun ikus, loron 30 fulan Agostu ne'e, povu hotu konsentra mai iha Dili hodi selebra hamutuk, inklui sei iha mós troka nota ratifikasaun Tratadu Fronteira Marítima, no konsidera hanesan festa vitória ba daruak nian. Fátima Pereira, Dilma Suzaiti, GMN. Papa Francisco reza ba Timor-Leste atu rezolve tensaun polítika iha rai-laran ho maneira independente. Reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Monseñór Marcos Bridge, hato'o mensajen Papa Francisco ne'e ba jornalista, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Berpite, Dili. Monseñór Marcos Bridge hateten, Papa Francisco akompaña nafatin povu nia situasaun polítika iha Timor-Leste, tanba ne'e, Jesus Kristu nia saseluk no mós ulun-boot kreda katólika iha mundu ne'e, husu ba polítiku no matenek-na'in sira Timor nian, atu servisu hamutuk hodi tau aas interese moris di'ak povu nian. Papa Francisco acompanha de perto o povo e também a situação política em Timor-Leste e reza e encoraja para que todas as tensões políticas sejam resolvidas de uma maneira independente, soberana e de acordo com a sabedoria de trabalhar todos juntos para o povo, que sempre é o interesse primário da Santa Sé, do Vaticano, o bem do povo, o desenvolvimento de todos os setores da sociedade, especialmente da educação, da saúde e o cuidado dos mais pobres. Papa Francisco mós husu ba ukun-na'in no foin-sa'e timoroan sira tomak kria pás no dame iha rai-laran, nune'e Timor-Leste bele sai futuru nasaun no igreja ne'ebé mak di'ak no responsavel iha mundu. Azina Lola, Aniceto Leite, GMN. Ita-boot sira akompaña tan informasaun importante husi semana ida-ne'e, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu produsaun programa ida-ne'e. Dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.